Ja nüüd tehisarust ja sellest, kuidas tehisaru loob videomaterjali. Meie inimestena anname informatsiooni ette, tema toimetab ja valmis saab video. Reigo Kimmel, tere hommikust! Tere hommikust! Oled selle teemaga hästi kursis. Palju on räägitud sora. Räägi palun lühidalt ära, et mis on see sora, millest me täna tegelikult rääkima hakkame? No tehisintellekti videoteemadest ei ole olnud siiamaani väga palju põhjust rääkida, sellepärast et see kvaliteet on olnud väga halb, aga 3 nädalat tagasi, 15. veebruaril andis siis OpenAI, kes on siis loonud nii ChatGPT keelemudeli kui ka DALL-E pildimudeli, mis on maailmas siis 2 kõige tuntumat, lõi siis oma videomudeli, mille nimi on Sora ja mis on teinud väga suure arenguhüppe kogu tehisintellekti videomaailmas, jõudes sellisele tasemele tõenäoliselt, kus on väga raske aru saada, kas tegemist on tehisintellekti poolt loodud videoga või siis filmitud kaadritega. Sellest, milleks Sora võimeline on, me kohe räägime, aga me vaatame siin taustal ühte videot, mille tehisaru lõi aasta aega tagasi. Sa võid siin kommenteerida, see on katastroofiline, naljakas, see on aasta aega tagasi tehtud video. See, mida me hakkame nüüd kohe varsti vaatama, on juba hoopis midagi muud. Jah, siin on Dwayne The Rock Johnson ehk siis kivi saab kivi aasta tagasi ja siin on selgelt, pigem on see rohkem huumor. Aga mis käsklus talle antud on? Sa tead seda tausta? No siin ongi öeldud, kivi sööb kivi. The Rock, nagu ta nimi Eating on. A Rock. Eating A Rock. Ja siin on Will Smith sööb spagette, millele Will Smith ise tegi hiljuti just ka video otsa, kus ta ütles, et AI sellel aastal. Kui me nüüd räägime sellest sorast, siis kui võimekas ta on päriselt, mida ta teha suudab? Kas suudab ära petta ja kui hästi suudab ära petta? No Sora puhul tasub teada, et seda meie veel kasutada ei saa. Seda kasutab praegusel hetkel siis Red Team või punane võistkond, kes siis testib seda kõikvõimalike vigade ja pahalaste välistamiseks. Aga sellest Sorast anti siis tõesti teada mitmed näited, mis on väga-väga põnevad. Anti teada ka mõned näited, mis näitavad, et see mudel ei ole veel ideaalne, eks ole, et kus ta ikkagi vigu teeb, aga see tase, mis sellest tuleb, on juba hakanud tegelikult päris palju muutma ja mitte ainult filmi valdkonnas. Vaatame ühte lühikest videoklippe, sest lühikesi videoklippe ta teeb. Siin on see lause, mis on siis ette antud tehisarule. Kuldsed retriiverid mängivad lumes, päid lumest välja pistes. Reigo, sina, kes sa oled tehisaru arengule kaasa elanud, kas see vapustab sind või mida sa ütleks? No see on täiesti teine maailm ja kui me siiamaani räägime, et tehisintellekti videolahendused tegid sellised 3-4 sekundilisi klippe, siis Sora suudab teha kuni minutiajalisi klippe. Ja tegelikult juba see on märkimisväärne. Väga suur vahe ja see realism, mis siit paistab, et siin on juba keeruline öelda, et kas siin tegemist on selle koeraga või on nüüd meil see järgmine külaline siin veidi teise värvusega pildil. Aga mis ma tahtsin nüüd selle videomaailma kohta öelda ja siin oli käis läbi see teema töökohtade osas, siis see sama Sora, neid sama näiteid nägi üks Ameerika meediamagnaat, kes otsustas, et ta paneb oma Atlantas ehitatava filmistuudio $800 miljonit investeeringut, paneb nüüd pausile ja tegelikult kõige esimesed inimesed, kes nüüd nendest videotest kannatada said, olid nüüd need ehitajad tegelikult, kellel jääb see $800 miljoni stuudio ehitamata, ehk siis raha saamata. Nii et see videovaldkond hõlmab ka tegelikult hästi palju teisi valdkondi. Et ei lähe siis massiivset filmistuudiot vaja, sest siin on olemas. Ehk see on kõige esimesed näited ja need on tegelikult kõige halvemad näited. Et kui me vaatasime siin Will Smithi söömas aasta tagasi, vaatame neid kaadreid, mis on täna, siis kes oskab ennustada, kus me oleme täpselt aasta pärast. Et siin on kindlasti on see filmitööstus, millesse võib-olla läheb raha mitte ühte kohta, vaid rohkem teise kohta, aga see põnevus on siin päris suur kõigil. Kas seda saab ka täpselt öelda, mille vastu ta kõige rohkem eksib see Sora või milliseid vigu ta teeb? Siin oli taustal ka video, kuidas tal paluti siis metsiku lääne linn luua päris inimestega, kes tänavatel jalutavad kõik majad, et muidugi on ju kohati aru saada, et see ei ole päriselt nii ja see pole päris elu. Aga mis on need vead? Aga mis on need vead, mida ta teeb? Ikkagi füüsikaseadused on need, mille vastu ta kõiki päris ei tea väga täpselt, aga lihtsalt vaadates seda arengut, mis on toimunud siin seesama, mis oli eelmise aasta lõpus ja nüüd märtsi keskel näited, et need on täiesti teisest ooperist.
et noh, see tulevik, mis ma näen, on siin kõige, mis sel aastal, mida me juba täna vaatasime hommikul siin, ehk siis esimene mängufilm oli tehtud, aga kujutame ette, et me saame sel aastal teha ise täpselt samamoodi, öeldes Tõe ja õiguse teine osa, Naksitrallide kolmas osa ja tulebki meile täispikk film selline, mis on iga kord erinev. Aga selge on see, et ega filmitööstus ju eksisteerimist ei lõpeta. Näitlejaid on vaja, filme tehakse ikkagi ka traditsioonilistel meetoditel, et kuidas ta näiteks seda valdkonda ja milliseid valdkondi ta päriselt ja väga jõuliselt mõjutama hakkab. Et see on, palju ütlevad, et tore vidin, me natuke katsetame, saame naerda, saame natuke ahetada, aga kus ta päriselt hakkab seda pilti muutma? No siiamaani ma arvan, et oli selline tore vidin, aga enam juba nüüd ta tekitab ka päris palju ohte, on ju, et on võimalik ju kasutada ära ja juba kasutataksegi seda poliitilistel eesmärkidel vastaste kandidaatide mahategemiseks ja nii edasi, et aga neid valdkondi tõesti, ta teeb video tegemise demokraatsemaks, on ju, et meil väga paljudel inimestel tekib video tegemise supervõimed, me suudame tekstist luua sellise videolahenduse, olgu siis näiteks kas või meie mingitel turunduslikel eesmärkidel, mida siiamaani oli vaja teha kas siis väga kallilt või siis vajasid selliseid oskuseid. Kui ressursimahukas tegevus see on üldse ja praegu, et kui kaua tal selle minutilise klipi tegemine võtab? Seda pole nüüd kuskil öeldud, aga see on üks asi, mida hinnatakse küll, et selle klipi tegemine on tegelikult, noh, keegi pole öelnud veel, et kaua selle minuti klipi tegemiseks läheb, see sõltub ka sul arvuti võimsustest ja nii edasi, aga see on tõenäoliselt ikkagi mitme tunni küsimus, aga see kõik aasta pärast, kui me kohtume siin uuesti ja vaatame, mis lahendused on, et siis tõesti läheb see ka kiiremaks, ma usun. Reigo, aga nendest ohtudest lõpetuseks siiski veel. Millised ohud kaasnevad, kui tuli see süvavõltsingute teema, et Donald Trumpi kujutis ilmub, ta justkui midagi ütleb ja tegelikult ta mitte midagi sellist öelnud ei ole. Siin me räägime põhimõtteliselt maailma muutvatest sündmustest, et milliseid ohte sa päriselt näed selle tehisintellekti videoloomise võimekusega seoses? No eks ta tekitab sellise olukorra, kus me aru ei saa, et kas see oli nüüd päris asi või see ei olnud ja see annab nüüd hästi palju võimalusi mitte ainult siis teiste inimeste kopeerimiseks, vaid ka erinevate olukordade näitamiseks, mis tegelikult reaalsuses ei eksisteeri ja seda saab olema väga keeruline vahet teha, kas see on siis nüüd parasjagu, on see nüüd reaalne filmitud kaader või on siis tehisaru poolt loodud. Ja seda me täna ei tea, millal igaüks meist saab, nii nagu ChatGPT-le saab ligipääsu Soorale, et annad teksti ette, ta teeb sulle video. Me täna seda veel täpselt ei tea. Me täna seda ei tea, aga see tõenäoliselt juhtub kiiremini, kui me suudame seda arvata. Ehk siis näiteks, kui mina esimest korda aasta tagasi mõtlesin, et võiks 3 või 5 aasta pärast tulla selline lahendus, mis teeb sinu tekstist video, siis 6 aega hiljem oli see olemas ja kui me eelmine aasta lõppe ennustasin, et tuleb sel aastal tehakse mängufilm, see on juba olemas. Eile oli see eetris. Reigo, väga põnev. Ootame huviga järgmisi arenguid ja ootame sind kindlasti ühel hetkel tagasi, et siis vaadata neile arengutele otsa. Aitäh! Aitäh!